Salut à tous, ici BD Pro. Aujourd'hui, on va faire un test de performance avec Lightning Bison. Je vais vous montrer comment il fonctionne. Comme je disais, avec ça, je peux tirer plus vite. Bon, avec ces cornes, son mode ne sert plus à rien, donc je peux bien les enlever si je veux. Mais j'ai pas les bras aux attachés, donc le mode comme ça ne fonctionnera pas. Donc, je peux garder comme ça. Mais je préfère mieux avec ces cornes. Ça fait... c'est plus cool. Plus swag. Ça, puis je vais utiliser mon Wide Magazine pour faire ce test. Donc, je vais pas faire comme certaines personnes font. Donc, ils donnent une limite de billes, genre 10, 12, n'importe quoi. Je vais juste faire un test de tir rapide. Puis je prends ce chargeur-là parce qu'on n'a pas besoin comme de tout le temps gosser avec si les billes tombent. Donc, je trouve que ce chargeur-là est plus simple. Donc, on va commencer. Donc, c'est ça. J'aurai pas toutes mes billes, mais j'en aurai une partie, là. Comme ça. Alors, c'est parti. Donc, comme on peut voir, il est très rapide. Ben, c'est sûr que j'ai beaucoup de facilité avec les types tirs rapides, donc je suis assez habitué à tirer aussi vite. Mais bon, je peux essayer de tirer plus vite que ça encore. Alors, il peut finir les colonnes assez vite pareil. Donc, si vous êtes des experts en type tir rapide, je suggère ce combo-là, c'est super bon. Donc, c'est tout pour aujourd'hui. Alors, c'était ça, dans le fond, le test. Donc, comme vous avez pu le voir, Lightning Bison est vraiment... il porte bien son nom, Lightning. Donc, c'est sûr, quand je joue avec ma soeur, avec des amis, je suis plus chiant que ça, je vais encore plus vite que ça. Là aujourd'hui, ben, j'allais pas si vite que ça. Mais c'est pas ça l'important. L'important, c'est le combo en soi. Donc, vous irez voir si vous voulez la vidéo de mon combo. Donc, pour avoir plus en détail toutes les pièces qu'il compose. Donc, je vous dis à la prochaine. Donc, la prochaine vidéo va être en rapport avec le corps de Dracian. Salut!